Bacon Burger, Sunny Mayonnaise, Chives, Baked Ziti, Parmesan Cheese, Vanilla Swirl, Long John Donut, Salisbury Steak, Pasta Paisano, Buffalo Banana Wings, Horse Biscuits, Pineapple Pizza Poppers, Lamb Spleen, Poutine, Wonton Fecal Surprise, Cucumber Shitwater, Nose Broth, and literally trillions more! Now that's good flavor. Bra, the 100% artificial food replacement gel taking Earth by storm. Don't be a snob. Hello! Хай. Ми в ефірі. Як ти так зробити? Куди? Meat scrap. Bra, the grab and go super Куди delicious. Пафі. М? Ну куди? А куди? Туди, Куди треба. пожалути? У локаціях метеорита. Метеорита. Я туди. Нам треба знайти дорогу до вежі. Окромя того, нам треба зробити наукові експерименти. Собрать усі гэтыя хурмы. Собрать усе іншапланетныя сплавы. Разгледзець усе іншапланетныя пабудовы і сабраць дастаткова паліва, каб зваліць адсюль. Ясна? Ага. Дык што, асноўную місію пойдзем ці? У любую. Мгм. Стабилайзер у нас есть. Треба знайти образцы. Угу. Ambient temperature 92 degrees. Biosigns nominal. Где ты там? Куда ты так далеко? Ой, Hey, your friend is dying. не умирай. Ой. Птушки, пертушки. Я пішла до тебе. Добре. Я тут тушечку подрываю. Зрозуміло. Ти не забув про нашу це? Не, Правда, у меня уже Ва! скончились листики. А, не, у меня еще один есть. Ці мне потратить його на туди? Мне потратить листик? Знойдеш яшчэ. Добре. Ти знойдеш яшчэ, не переживай. Все, я поставила листик. Так, ти знов куди поперлася? Ти маркери бачиш? Хоть. А божечки! Я знайшла босса! А! Бежите, кто может! А хто не може? Хай не бежит. Ён такі страшны. Яго не перамагчы. Перамагчы. Так а як, калі мы яму не наносім удар? Падстрэльвай яму штосьці. Вочы. Ты яго сканавала? Не. I love crustaceans. Especially Сканировала. Прабачце. Вочы адстрэльвай яму. Малайчына. Яшчэ некалькі вочы. Мы яму урону. І што сабе, пачынаецца дзень з монстра. Ага. Я поближе стану. Яшчэ адну. Yes! Лячыся. Friend Ness. Ауч. Дзякуй. This is why I prefer you. Вазьмі, прашу, мае. Ажыві мяне! Hi, giant crab beast. Nice work. That's on, brave adventurer. Дзякуй. Вау, гэта новы свет. Але Лячыся. мы гэта самае. Мы вось тут вось яшчэ не разабраліся, таму мы туды не ідзем. Мы яшчэ з гэтым не разабраліся. З чым? З вось гэтай вось мясцовасцю вельмі вялізнай, таму Так куды нас вядзе квест, паглядзі. А, ну, так. Ладно. Вяртайся. А! І не памірай, калі ласка. Памру, мне капец. Это Капец такое. нашым цудоўным. Всё, уважліва глядзі. І сканіраваць. Во, яшчэ адна. My Ціха, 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 ціха. picking up a molten liquid nearby. If you Всё, я беру analyze it, анализы. you may be able Бяры, to бяры. craft an upgrade to your gauntlet. Узялі. Взяла? Great. Now Всё. that we've analyzed this warm goo, you can upgrade your gauntlet. Эко мы слухаць не будзем. Any temperature. О, давай. Зараз, зараз, зараз. Пум! Пафлі. Так, У, 30, сканіруем. Сканіруем. 30 метраў. 30 метраў да квеста. 50. Dramatic bridge lies the entrance to the tower. I got no idea what to expect in there. But Гэй, that's я where we're туды. headed. And Во, not right новае now, перамяшчэнне. we don't have the right stuff. Тэлепорцік. Soon, assuming you stay Всё. alive. Analyzing the data that you have recovered, I can find no easy way to open the door from this location. Пошли. Пайшлі Instead, I am туды. detecting Да мяне. various connections to Ну, devices тата, and ну systems навошта? Нам у тэлепорт. Да навошта? Таму што квест так. Таму Ну што такі блин, квест. ну. Я хацела ўвогуле туды, там больш цікава, чым гэтыя New тэлепорты. messages are waiting for you at the Javelin. This Нам appears трэба to be сюды. another transportation device. I'm not detecting any threat to your person, so I advise waiting for the process to complete. Хопіць ляскаць, чакай. Аліс, Добра. Ну. Kindred. Airspace. Kindred Airspace. А гэта. Гэй, Вось табе. навошта? Куды ты? I must commend you on your steady progress, but also ask that you report back to the Javelin at your earliest convenience. Ось зараз For a бачыш very маркер. special surprise. It will only take a Новая moment of your расліна! time. Новая расліна! Што гэта робіць? Вау! Клас, вось гэтая вось зялёная расліна, яна ну, настолько класная. Клас! Яна зробіць што заўгодна. Не паміраць, а глядзець маркеры. Нам здаецца, наверх. Не здаецца табе. Это плохо. Чорт, у тебя есть листики? Так, нам наверх. А, буду хурма. Где? Ну что я тебе побери на что? А, ну, так. Хурма, ну. Што ж навошта? Нам туды даскакаць трэба. Даскакаць мы можам злева. О, яшчэ адна. Что еще? Раслінка, якую можна браць. Я ведаю. Дык што яна робіць? Ой, божачкі, она просто робіць выбух. А, пырхаўка. Добра. Туды наверх. А як? Сюды. А як? Кормушка. А, ну туды не. А! Я за хурмой. А! Да. Давай. Бум! О, і яшчэ одна штука. Ясна, карацей, нам трэба ісці налево на выспы. Налево на выспы і праходзіць злева направо кругом. А, я зараз помру. Ну что за фигня, ну? Забери мои ресурсы. Surprise I mentioned? The surprise is paperwork. Хотя ладно, я и так заберу новое. Забярэш, калі ты звалішся, ты вернешся, не переживай. Fascinating. I am detecting elements of an ancient transmission from within the tower that seems to be localized within these tablets. My initial suspicion is it is some kind of video coding. If you could find more of these, I will continue to decode and store them. This new information Ты за мной идешь? is fascinating. I am cross-referencing it with our Гэй, а ты ведаеш, што у нас больш няма яшчэ адных тэлепортаў? Карацей, на караблі всё. Мы больш нікуды не можам. Вяртайся да мяне. Вярнуся да цябе, але пачакай. Пачакай, пачакай. Сканировать, сканировать, сканировать. Бу-бу-бу. What a sap. No, Ah. actually, you'll need acid to dissolve them. Так, гэта вось кіслотны. Чуеш? Нека. Так, чую. Вось гэты вялікая блямба вось гэта. Яе можна растварыць кіслотнымі гэтымі раслінамі. Signature from a nearby floating island. Might want to check it out. Зразумела? This Дапамажыце! А, ну. Я It's же like a робот. Roller coaster, only shorter and much more dangerous. Yes. Ау. Yes. Ага. Уи. Ну ладно. Вось па гэтых штуках можна катацца. Але нам для гэтага трэба нейкі апгрэйд, здаецца. А што там за... Хто памёр? Не я. А, я. Ай-яй-яй! Ах Да ты ж. блин. Yes. Ай! Холера. Я зразумела. Ой. Здоровится. Рыба! Run extensive scans Где? of this creature, Лятучая. and my primary О. scientific conclusion is that it's 90% poop. Так, таго таварыша трэба There is a thin зняць. residue of the required material, А як? but the ducts that would normally allow Я поки Не, що пазней. попалю, окей? it are somehow blocked. Clear the blockage and get this shrine operating again. Ты глядзі, не пабрык лезть. Клас! Новае! Ладно, жартую, нічога новага. Yes, у мяне поўнае здароўе. This is Новое, why новое. you vaccinate your kids. It's science. It Ну, works. Молодчина. Стоп, а дзе ты ўзяў? That sure Ну, is a знайшоў. spooky gravestone. Ну тут і пячоры, дык трэба разам хадзіць, ну. Порхаўкі. Alien hieroglyphics. Ой, Cool. Looks like they're indicating that we need some kind of jump Ты на augmentation 200 to метраў progress. ад мяне. Во, фруктик. Хурма! Я съела хурму. Зараз я дабяруся. Пачакай. Постой на одном месте. Гэта зомбі нейкія. Бум. Недзе тут. Ого. Вау! Я цяпер ведаю, дзе ты. І тут ёсць іншапланетная гэтая штуковина. Сканируй. Всё. Хто плюецца? Пчолы, блин, пчолы. Hey, your friend is Ай, dying. чорт. Ну блин. Прашу, выратуй. Мне надта далёка, не дойду. Ну ладно. Тады проста памру. No. Телепортовые пчелы, черт. Так, а где? О, хурма. Так, где подрывная фиговинка? Угу. Рыбка! Я знайшла рыбу. О! Ау. Дзе ты? Блин, я не паспяваю. О, не-не-не-не-не-не-не! О, не-не-не-не-не! Ага, сюды. Ну чаму? Ну чорт вас пабяры. Чаму я не магу да цябе дабрацца? Блин, Як апгрэйд да трэба. цябе і так дабрацца? Так, тут трэба апгрэйд. А рэсурсы ў цябе ёсць. Тут трэба апгрэйд, каб гэтыя бамбавыя ў цябе ў руках даўжэй захоўваліся. Апгрэйд я магу зрабіць толькі на караблі. Тады тэлепартуйся. Чаму я толькі сюды не магу дайсці? Гэта ж так цікава. Так, пайду гэтага вынесу тады. Не-не-не-не-не-не-не! Не-не-не-не-не! Ну, зноў. Ну, чаму? Тата, як ты туды ўвогуле Ціха, ціха, дабраўся? ціха, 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 ціха. Ну, Ціха, праўда, ціха, як ціха. ты туды дастаўся? Ціха, ціха, ціха. Oh, it's shy. Добра. Так, як да яго дабрацца? Хочаш? А! Падла. Ага! Віў. Подловил. Тут жа ж гадзіна. Я зараз памру. Тут жа ж. О! Не сунься, ён цябе саб'е. А! Ага. Ідзі лячыся. Сюды. Карацей, да яго трэба падлезці, калі ён высуне сваю пысу, пачне сканаваць вакол. І каб незаўважна да яго дабрацца трэба. Полетели я болею? Не болен. Ну, как не болен? Як незаўважна да яго дабрацца? Нет, звалить. Як незаўважна да яго дабрацца, я ўжо зразумела. Зваліць, падыходзіш да яго ззаду, тыкаеш пальцам яму ў вока, і ўсё, і добры вечар. Ай. А, Всё. Пыть. Гатовы. Цяпер пайшлі гэты сплаў забяром. Ёсць. Цяпер мне трэба да хаты. Лечыцца, лечыцца, лечыцца. Да хаты, да хаты, да хаты. Лечыцца, лечыцца, лечыцца. Да хаты, да хаты, да хаты. Лечыцца, лечыцца, лечыцца. Да хаты, да хаты. Лечыцца, лечыцца. Дзе тэлепорт, божа? Аучи, аучи, ау! Балюша. Ты чё? Бум. Ой! Балюша. Але ўсё роўна гэта было варта. Варта гэта. Ух, гэта было цікава. Я да хаты схожу. Ага. О, занёс трохі. Ведаеш, што вось гэтыя вось вельмі вялікія, калі іх знішчыць, то тады яны стануць гэтай хурмой. Вось стабілізатар. Што ў нас яшчэ ёсць? Хук. Гэты хук нам недаступны. Ага. Стабілізатар. Upgrade complete. Ka-ching! Так, што яшчэ можам? Нічога. Так, больш нічога не можам. Ай, ну! Зноў. Так, не забывайся вяртацца да хаты, заносіць Добра. рэсурс. Ну. Я і так занята. Ambient temperature 81 degrees. Biosigns І none. гэта Так чым вяртаннем яшчэ да хаты. Вяртайся, вяртайся, я пачакаю. Всё. Я на перапыначак, ты схадзі спакойна. Так, я зараз. Hey, your friend is dying. Ну, я ведаю, што friend is dying. Мне трэба ў пячору з рыбамі. Гэй, а мяне хто-небудзь падыме? Я ўвогуле надта хочу з далёка. табой. Ты на. Не надта далёка. Блин, ты надта далёка. Не. Я не паспею. Ды то паспееш. Не паспею, ну. Ну, дзякую. Я ж кажу, не паспею. Тады пастой хаця б на месцы. Стаю на месцы. Вось і стой. Пакуль я не прыйду. Я ў пячору з рыбамі іду. Усё роўна, я так. Дарэчы, тата, у мяне кожны раз, калі я нажимаю прабел, то тады заўсёды вось гэта вось такі. Там просто А, ну скачок не. да, один раз націснуть, ну. Хэ. Пошли, двери подзорвем. Окей. Я за. Мы зрабілі гэты самы стабілізатар узрыву. І можна будзе гэтыя бамбізы. Што гэта? Што? Пячорка. А, ну ён пакуль што не пераможны. Божачкі, ён такі страшны. Ага, птушка зомбі. Чакаю, ну. Тут яшчэ пчолы. Тэлепарта пчолы. Яны што, тэлепартуюцца? Ага, з'яўляюцца з паветра. Чакай! Ты прапусціў Чакаю, чакаю. мінералкі. Хай сабе. Мне трэба дзверы падзарваць. Я за. Что? Ага. Ай, Так, зараз. Ёсць. Эй! Тата! Ну чё Што? тебя побяры? Пачакаць бы мяне! Алло! Стаю, чакаю, дзе ты? Дзе мне тады цябе знайсці? Унізе стаю, Z націсні. У мяне ўвогуле оу. Добра, ол націсні. Вон дзверы. Вось гэта і. А, тут прикольно. Блин. А нам трэба электрычная. Я ўсё равно не разумею, што гэта. Электрычны плот нам трэба. Во! А у нас няма электрычнага. У цябе ёсць? Не. Адкуль у мяне будзе? Ну. Запомни месца. Да блин, отдай мне место! Запомни месца, нам трэба электрычныя платы для гэтага. Блин. Пчолы. Ну, зразумела. Я алюміній узяла. Бяры, бяры, што трэба. Выходзім. Ай, ну! А подвинуться нельзя было? Хоть. Ай-яй-яй! Ума! Уа! Нямка. Лячыцца не забывайся. Як бы я только что не получил. Вось лячылка. Мощняшки! О, наверх. Блин, у меня только одна. Что? Ай, чё, ну это помощь. У мяне няма гэта. Ни водной нема. А, не, у меня три есть. Не Ну, хвалюйся, давай, у меня три есть. Будуй. Так, зараз. Ось і. Пуш. Так будуй. Все побудувала. Ну тут нема там что, тут нема привет. А, ну. За водоспадом. За вось гэтым вось водоспадом. Добра. Гыть. Getting a distress signal from one of the talkers. No rush or anything. А, ну! Really programmed to feel pain and fear. Заскоквай. У меня только две. Хотя и одну. Алло, скажи, Ёсць. Ай, ну! Ай, ну блин, достали уже. Все теперь спочатку робить. Достали уже. Где? Хоть. А теперь куда? Ну, цяпер далей. Only kidding. No, I'm not kidding. You got some important. Во, я знайшла новый телепорт. Клас. Актывуй. Активируй. Leaves aren't leaves at all. Все активировала. Класна. Amazing. О, пчолы. This creature created Я зараз armor and пчелу plans to сканирую protect только. itself. Let's kill it anyway. Там нейкі бос будзе. Эх, у меня только один листик. А у тебя сколько листиков? Блин, лісцікаў у мяне мала. Ну, сколько именно? Менавіта. Один. Черт. Пошли яшчэ зберем. О, во ляжаць. Гэй, а мне? Бяры. Где? Вон валяются. Где вонь? Няма! Алло, рухайся. А ну. У меня нема листов. Угу. Во, у мяне цяпер ёсць лісточкі. Добра. Магчыма. Yes. У меня 5 лісточкаў. Так. Слухай, а дзе яшчэ трэба? Где ты? А. Ай-яй-яй-яй-яй! Фух. Я поставлю. Тут ёсць. Быть. Ага. Угу. А, ну. Ай-яй-яй. Еще. Yes. Ёсць. Yeah! Класна? Класс. Ну ўсё, уніз можна проста саскочыць. И потратить свое драгоценное жыццё? Ну, не. Ды зачапіся па дарозе, ну. Ты таксама так робіш? Ну так. Вось лісцікі чаплялкі заўсёды збірай, іх трэба. Іх можна раскалоць толькі кіслатой. Я ведаю. This rock is no match for a well-placed stone. Ідзі-ка сюды. Зараз. That upgrade would be very useful indeed. I have sent a request to Kindred, but we have yet to locate the required resources on this planet. Stay tuned. Іду. Ай-яй. Ай-яй-яй. Ну, а гэта тады што? Калі што, ты сканіраваў ужо гэта? Вось гэту фіг... Не, фігню так. Вось... Мне можна сказаць слова, не? Ну, кажы. Вось гэту фігню можна разламаць, калі ў цябе будзе здольнасць стомпіць. Калі ты падпрыгваеш і такая шавель, б'еш аб зямлю. А, зразумела. Ну, значыць, нам трэба тэлепартавацца назад. Давай, ідзі пазбірай свае манаткі. Якія яшчэ манаткі? Паслесмяротныя свае. Ай, ды што цябе пабяры, там усяго толькі рэсурсы. Вось іх нам і трэба, ідзі пазбірай. Яны перашкаджаюць. Ну, мне тады трэба тэлепартавацца. Ну давай, ідзі пазбірай. А я на карабель. Добра. Настройки трохі памяняю. А, ну, значит, возьму свои манаточки. Свои ресурсы. Ці не? А, не буду менять. Ну чё? Ну, чапись. Ambient temperature 112 degrees, biosigns nominal. Боже, я ў туалет, я просто захотелось. Hello. Таня. Давай, давай, иди забирай свои. Да добра. Не рви меня. Хопіць гэта, ставіць дурныя пытанні. Ай-яй-яй, ну. Ну. Ты жопися. Три, Ай-яй-яй, ну! Да вы здзекуецеся. Nothing. It seems something is blocking А the flow of ну, liquid to the shrine. достали уже, ну. Угу. Мгм. Ай, ну! Ты достали вы уже! Мгм. Блин, жратвы нема. Трэба ежа. Ambient temperature 112 degrees. Biosigns nominal. Я свои шмотки не могу забрать. Так а что ты скуголишь? Ходи за мной. Хаця б пачакаў бы. Да божачкі, ну колькі можна? Я цябе чакаю, ты потым некуды валіш. Туды ўжо не даскочыш. А мне туды трэба. Ты, божачкі, дзе ты? Да вось я. Во, маё цела. Забралась. Сюды? Ну. Далей наперад. Там мясорубка стаіць, яе трэба накарміць. Добра. У мяне якраз ёсць колькі там, 5 штук гэтага гроба. Ай-яй-яй-яй, ну! Ну, цяпер 4 штуки. Ну, так не кідай яе. Ды дзе ты? Вось я. Не-не. Флі. Бачыш? Пустое. Так. Ідзі сюды. It seems Oh. something is blocking the flow of liquid to the shrine. Вось. Да чорт. Ты О, пачакай націскай. ты! Вось, бачыш? Мясорубка. Яе трэба накарміць. Добра, накармлю, знойдзем уже. Лаві гэтых пярдушак. Ці каго знойдзеш. Ага. Во. Прымаю. Заманьвай. Я ведаю. Ды чорт. Во-во-во-во. Далей. Зараз ён напярдзіцца. Да хай сабе, абы далей пашла. Фу. Фу. О, нормально. Что? О! Малайчынка. Божачкі, фу. Хурма! Мяу. Листики! Хотя у меня и так пять таких. Так, што блакіруе гэту фігню? Я не ведаю. Адкуль мне ведаць? Сканер, што нам скажа? Нічога. Я тебя О. Давай думаць. Кіслата нам трэба. Пачакай. Ой, ды чорт, ну. Кіслата ёсць побач? Не, ну. Зараз знойдзем. Nasty looking hole. I wonder what's in it. Ну, зараз ты куды папёр? Я ўсё яшчэ тут тапчуся. Кіслата трэба. Ага. А якая яшчэ кіслата, чорт? На халеры ты паміраеш? Ды блин, а я выпадкова! Зялёныя расліны. Іх бярэш, А, у іх ну. кіслотныя плады. Ну, Ды яны ж там. Ну дык вось, трэба прынесці сюды і растварыць гэтую блямбу. Окей. Вось гэтую блямбу. Ага. Ой, яна і так разбурылася. І што? Што яшчэ не так? Nothing. It seems something is blocking the flow of liquid to the shrine. Так, нешта блакуе. А што блакуе? Адкуль мне? Дык шукай. Што мне шукаць? Што блакуе гэтую жыжу? Ззаду нічога. Адкуль гэта жыжа цячэ? Ну ты адкуль мне ведаць? Ну. Ты тут и не доскочишь. Можа, адтуль? Алло, ты ўвогуле бачыў? Што бачыў? Куды ямка показывала? Не. Подымайся Адкуль ты не- назад! Па-першае, хопіць на мяне крычаць. Па-другое, адтуль ты нікуды не даскочыш. Алло, я просто показать. Ну дык што ты знайшла? Можа, зверху вось гэтай вось вялізнай блямбы, якая там? Ну не, нам туды трэба зайсці. Нам трэба актываваць вось гэтую вось. Ну, выключи, калі ласка, мікрафон. Не, я про там. Пошли паспрабуем. Гэй, гэй, гэй! Я тут ужо была. Так не забійся толькі. Уй, гэта вельмі весела. Я яшчэ раз паспрабую. Налево, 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 сюды. Добра, Куды ты? зараз. 11-я смерть. Ох, помянем. Дека Дрэгон, ты была добрым товарищем. Алло, я і так тут. А, ты живая? Добра. Ты што думаў? Я Эть. мёртвая. Гэй, где ты? Где ты? А, ну. Прямо, прямо, прямо. О, Хочешь кислота. хурму? Хочу. Ой. На тебе хурму. Давай Эй, мне хурму. Давай, давай хурму. Да Давай, мяне. давай. Ось. Хурмашка твоя. Нямка, дзякуй. У тебя теперь на голове гроб. А тут что? У тебя на голове теперь гроб. А тут что? А тут Это ничего. вельмі смешно. Ты, блин. Добра. Пошли далей. Чакатя. Пу. Хотя, Пошли далей, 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 сюды, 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 сюды. Лепш кыс-кыс рабі. Кыч, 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 А! кыч, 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 О, кыч. як ты з басенькай. Вось так. З басенькай е брысь. Ай, Не, калі. Пачвара. Не-не-не. Ай. А. Блин, Бум. дзе кіслотныя расліны? А, ну, Хапай хутчэй ведаю, кіслотную. Нам трэба. Добра. Нам шмат трэба. Ай-яй-яй-яй-яй, ну! Ну, дзякуй вам. А, ну. Ідь. Іду! Да чёрт! Ай-яй-яй-яй-яй! Ты, блин! Ну достали. Блин, я не паспею. Зато я поспею. Я кіслату не паспею данесці. А я зато поспею. Хутка, хутка, хутка. Чатыры, тры, Адтуль я не Два. паспею. Адзін. Да чёрт! Ну достали! Я-я-я-я! Да Ну блин, куды ну ты? не стой под стрелой! Выбач. Просто ну ты Нічога стоял под страшного, стрелой. нічога страшного. Погнали. Гэй, мы нават не зрабілі. Карацей, нам вельмі трэба вось гэтыя вось пушкі, інакш яны бяруць вось гэты вось сліз. The shrine should now be active Во, or useful насос. or whatever. Go Ну. extract the MacGuffin juice. Усё, зрабілі. А дзе гэтая, дарэчы, штука? Што? Дзе гэтая штука? Свяцілішча? Так. Ну, вяртацца трэба. А, ну. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Я да свяцілішча. Давай, давай. А дзе яно? Дзе? Блин, успамінаць трэба, ну. Дзе гэта свяцілішча? Я не памятаю, дзе. Успамінаць трэба шукаць. Я як быццам бы памятаю. О, во! Што, во, во. Я знайшоў. Я знайшоў, усё. Што ты бурчыш? All right, the 3D printer can now print your boost upgrade. Гэй, ды сыдзі ты! Куды? Да сыдзі ты! Ну, дзякуй, што сабраў. Сабраў. Я ўвогуле хацела. Так ідзі нешта іншае збяры. Не, я хацела гэта забраць. Ну, да достали. Давай исследовать гэтую базу. Давай даследаваць, нам трэба дайсці. Ай! У тебя проблемы с микрофоном. Чаму? А. А, Тут, ну, ай, але вельмі доўгае а, то тады я пачула, тыпу, так скажем, нешта карацей, а потым прыпыначак маленькі, а потым ай. Так, я туды не даскочу, мне трэба апгрэйд. Ну, пайшлі тады. Дык там, каб атрымаць апгрэйд гэтага заплечніка, трэба закончыць квест. Ресурсы доставлены. Дадатковы. Ідзі пазбірай свае банкі. Я магу зрабіць апгрэйд нам! Ведаеш які? Там, дзе пусковые ускорители. Давай. Я зрабіла нам. Congrats! Now you can jump high enough to hurt Всё. yourself when you land. Every rose has its lethal fall damage. Не, ўсё роўна не магу даскочыць. Ага. Oh, looks like there's another shrine nearby. Угу. Ага. О! Ясна. Я зразумеў. Дзякуй. Што ты зразумеў? Дзякуй. Што ты зразумеў? Скачковыя. Скачковыя. Ёсць. Ты правільна зрабіла апгрэйд. Малайчынка. Я даскочыў да хурмы. Карыстацца навучылася? Не. Як я гэтым навучуся карыстацца, калі я і так не ўмею? У цябе там кантрол трэба зажаць. Паспрабуй. Націсні, патрымай. Патрымала. Стой на месцы. Чакай, падыду. Дык вось, Альцік. Такія гульні, дзе ты вяртаешся ў тое месца, дзе ты ўжо была. Не можаш далезці да нейкіх месцаў, толькі адкрыўшы нейкія здольнасці. Вось як да гэтай хурмы. Паглядзі на мяне. Стоп, што? Я нічога не чую. Я нічога не чую, што ты кажаш. Раз, раз. Не чую. Не чуеш? Так, не чую. Не чую. А ты ў дыскордзе? У дыскордзе. Толькі што я пачула. Ну дык вось. Калі табе нейкія лакацыі адкрываюцца пасля адкрывання здольнасцей, вось такія гульні — гэта метраідваніі. І хопіць паміраць там. А хопіць мне казаць. Ну! Ну, калі ты 10 разоў робіш адно і тое ж і паміраеш, ну, значыць, не даскочыш, ну. А ў мінулы раз я даскочыла. Значыць, не так націснула сваю гэтую самую Ну, кнопашку двойного скачка. Догоняй. Гэй, тат, А, туды паглядзі. Туды паглядзі. Дыхай сабе. Так, где твои манатки? Гэй, яны мае, значыць, яны мае. Ну что ты не забираешь? Забяру! Алё, яно маё! Яны мае! Ну так забирай. Ух ты, вуха мае. Да-да-да! Я ничего не раблю. Я ведаю. Гэта не я. Я ресурсы аднесці. Were discreet and nebulous. Ambient temperature 112 degrees, vital signs nominal. Так, я иду далей. Да ты пачакай мяне. А, вось твои манатки. Ну гэй, ну. Чакаю, чакаю, чакаю. Ты, блин, Ідзі. ну як я до себе? Да просто вернись. Да блин, а! Дзе? Да просто вернись до телепорту, там что Да просто. блин, а ну! Я і так ведаю! Высоким скачком. Высоким. Я Вось тут ведаю. той. Давай. Пыщ. Угу. На каменчик. Ага, я і так ведаю. Яшчэ ведаеш вельмі добра, як зробіш. Гей! Стаю. Стали! Ну и где? Вон унизе лежат твои манатки. Ну и где вон? Вось сплаў. Забирай. Як? Калі ён не адкрыты. Ну дык паглядзі, як адкрыць. Што? Паглядзі, як адкрыць. Як? Ну ніяк! Your friend messed up. This is why I prefer you. The Вылечыць. mind is a terrible thing to waste. Ты вылечыць. Не збірайся мяне. Блин. Да ты вылячаць Збіраюся. мяне не збірайся! Збіраюся, не рабі. Ідзі лячыся. Ты чорт, ну? Ідзі лячыся. Дзе? Во! А! І навошта? Што за фігня? Лятае, ну. Да блин! Всё. Іншапланетны сплав узялі. Курма вон. Лячыся, ідзі. Да дзе? Дзе? Гэта што, у іх на галовах какулькі? Ага. Якія трэба раствараць кіслатой. Тэлепорт трэба актываваць. Temporal fissure. I've always wanted to Актывировать see one of неяк. Ну давай актывуем. Актывируем як. Ай, ну! Вау. these. Your friend is dying. Ідзі лячы Лячыся. мяне. Ідзі лячы мяне. Лячыся! Да блин, а я памерла! Лячыцца хто будзе? А хто мяне будзе вылячаць сам? Ты здароўе сваё будзеш сачыць? І ўвогуле трэба было табе сказаць, ты за сваім здароўем будзеш сачыць? Я так і сказаў. Не. Во, новы! Might want to Супакуйся, мне трэба лячыцца. you and it. Ой-ой-ой! Вось і я пра гэта ж. Мне капец! Ай, ну! Устаў! Вот же ж гад. You're still alive, and the Есть. tower seems to have stabilized. Go after it. Вот же ж. Выключи микрофон. Не. Да выключи. Не. Да блин, а У ну! мяне рукі занятыя. Чым? Гульнёй. Да блин, It's like a bat and a boomerang made a baby. Цікай, ма! Божачкі. Дапамажыце! You can craft an upgrade if you wanna. Ай, боже, нічога нельга зрабіць. Апгрэйдзік. Upgrade complete. Алёна, Хуткая перазарадка. Што? Нельга ўвогуле зрабіць ніяк. А, божачкі. Ну, яшчэ місію. Ага. Зараз толькі пачакай. Вось гэта. Яна нам дасць апгрэйд. Ну, пачакай ты ўжо. Да чакаю, чакаю. А дарэчы, на якую місію мы ідзём? Чацвёрты дэтэктыў. Чацверты што? У мяне гэта называецца чацверты лепшы дэтэктыў. Што? Я не разумею. Адкуль я ведаю, як у цябе гэта перакладзена, ну? Ай, да блин, а ну что за... Яно жоўтае, а не фиолетовое. Яно жоўтае, таму што я адзначыў. Ты чё тебе побери, мы не можем наверх. Можам. Не. Пайшлі, Ambient пакажу як. temperature 112 degrees. Vital signs nominal. Ну тогда я первый пойду. Пойду туда. Ідзі першая, калі ласка. А, Алтар Юнджи. The crystallite contents of this shrine was shattered into pieces. Добра, што не Юнвіль. You use your scanner, you should be able to trace its missing parts. Go on, Трэба adventurer. кавалкі знайсці. There are still more pieces to collect. Use your scanner. You know you want to. Do it. Кавалачкі знаходзім. Інтэракт. А я ведаю, сканер уключы. Так, пайшлі. Тут целых три дорожки. Я налево. А я направо. Угу. Я у них. Good start. Пячу. Need Я more взял. samples, though. Як вярнуцца цяпер, бляха? Вярнуўся. Ой. Блин. Ты что, знайшоў? Адзін знайшоў. There are still more pieces to collect. Use your scanner. You know you want to. Do it. Do it. Я налево. Or I'll say this again, say exactly the same Да words ты in там exactly ужо the same быў. tone of voice. Алло. Тут яшчэ адно лева. Тут яшчэ адно лева. Гэта ўвогуле прама. Ну. Дарэчы, што ты знайшоў? Другі кавалак. Great. Now we know, I mean, still nothing, basically. But we know the relative size and shape of the nothing. Да чё? Да блин, ну! Да черт вас побери, ну! Всё, Assemble all the вяртайся. Pieces together. А як ты ходзіш, калі ты проста з двума нагамі вось так вось слізаеш? Я не слізгаю, я проста бегаю. А так контрол націскаю. Це у цябе. Вяртайся, куды ты папёрлася? Божа. Your friend. Божа! This is why I prefer you. Будзеш мяне? Да буду, буду. Не нарывайся, вяртайся да гэтай. Я не ведаю дзе. Назад, за мной ідзі. Во! Да не туды. Да блин, ну! Вось тут вось ёсць! Ёсць! Есть что? Космическое что-то там! І ворагі. Ну, космічное. Забирай их. Я уже Всё, забрала. выдатна. Вяртайся. Куды? Да свяцілішча гэтага, ну. Я не ведаю, дзе яно. За мной ідзі. Да капішча. А, ну я ведаю дзе. Ну так а чаго гістарыць? Хурма! Дзе? Всё, я яе ўжо з'ела. Таму. Клас. Прабач. Ты ўжо ўсё знайшоў? Так, ідзі да капішча. Якога яшчэ капішча? Ну вось да гэтага, ну. Да якога гэтага? Вось да гэтага. Дзе? На мяне паглядзі і хопіць на росці. Дзе? Я Дзе цябе я? не бачу. О, націсні. І заўсёды яго націскай. Далей што? Нічога, падыходзь да мяне. Заўсёды Нічога націскай нідзе О. я цябе не бачу. Вон я кружком адзначаны. Ага, я і так ужо ведаю. Ну, Всё, ідзі ўзаемадзейнічай. There, just like new. Now let's collect the samples. Цяпер на карабель. Джавелін. Эй, там увогуле і так ёсць жоўтая. Жоўтая метка. Вось і пагналі. А, ну так там ёсць. Это самое. Ресурсы доставленные. You can craft an upgrade if you wanna. Всё, я зараз буду пячатаць там, дзе гэта. Друкуй, друкуй. Снаряжение. Друкуй. Друкаваць? Добра. Yes, всё. У нас есть круг. О, дык мы ж можам круг і вось гэтую вось штуку. А, я не разумею, што гэта. І ёрзаць па гэтых рэйках. Ага. Всё? Во, пайшлі на місію дабівання. Якраз будзе вось гэта вось штука там, дзе бабахнуць. М? Давай. Ну, пайшлі. Мы ж дамовіліся. Не. Яшчэ одну прашу. Ну так пайшлі. Не. Ну блин, ну. Піклмен де. Трэба знайсці Пайкменда. Вось, давай зробім гэтае. І Что ўсё такое на сёння. Пайкмен? Божачкі, не ведаю, як цябе гэта перакладзена, ну. Да блин, ну просто расскажи мне. У мяне ёсць проста назва істоты. Пайкменга. І ўсё. Як ён выглядае, я не ведаю. Фу. Во, я хочу зрабіць опасные едкие гульні. Пайшлі. На что? Апошняя місія. Пошли на добивание. Якраз на Добивання ранці кого? буде. На ранець якраз буде. Дабіванне каго? Просто добивание записано. Пераключы гульню на нармальную мову, і будзем гаварыць На тады якую нормальную? На англійскую, напрыклад. Да блин, ну я яе не разумею нормально. Тады ідзем за мной. Пайкменте. Зараз я пагляджу, што там за крычы. А, Пайкменте — гэта такі вялікі дыназаўра падобны. Ай, карацей, на якую мы миссию идем? Знайсці гэтых дыназаўрыкаў нам трэба. Якая гэта миссия? Як яна называется? Я табе ўжо адказаў. Пайкменде. Ambient temperature А 92 потім degrees. лепш у добиванні. Якраз на. Я не разумею, што такое дабіванне. Вернись назад на колею. На корабель. Иди, да, вось гэтай штуки, там, где в этой миссии. А на халеры мне туды ісці, вось місіі. Я хотела туды, там, где тебе показать. На Цяпер картинцы. слухай. Вось бачыш яго? Ну что после пайки, что то там тебе? Вось ён. Ну и пасля что? Что я Калі мы іх даб'ем? Ну, далей. Будзе закончаная місія. И что оно будет нам дать? Давать? Што яна будзе нам даваць? Плюс закончаны навуковы эксперымент. Ты издекаешь? Не. М-м-м. Дык а што ты хацела? Подойди там, где я. Я тебе покажу. Не могу падысці, пакуль там стаіш. Ну, Бачрек. Бэкпэк. Вось гэта. Ground and Pound. Нам Так, трэба я місію гэта закончыць. хачу. Я гэту хочу. У цябе ёсць такая місія тут? Далей. Ты яе яшчэ не знайшла. Калі знойдзеш, тады яна будзе даступная. Калі мы знойдзем, тады гэта будзе даступная. Пакуль што няма. Ну ладно, тогда пошли на ту миссию, на якую ты на меня. Ну, пайшлі навуковы эксперымент закончым. Эй, черт, ну на. Блин, куды ты зараз перемещаться? Трэба. Куды? Я не ведаю, шукаць гэтага. Ага, гэта там, дзе жоўтая штучка, так? Там, дзе У мяне жоўтая? жоўтай штучкі няма. У мяне няма жоўтай штучкі. Гниющая пропасть. Там жоўтая штучка знізу. У мяне няма жоўтай штучкі. Нам трэба знайсці гэтага дыназаўра. Дык а дзе? Куды? Я не ведаю, дзе Дзе ты жыве. куды пайшоў? Просто куды вочы глядзець. Куды вочы паглядзелі? О, націсні, бач. Я ўвогуле нікуды не перамясцілася. Я пра гэта, куды ты перамясціўся? А еще нікуды, вяртаемся на карабель. Ай, я ўжо зразумела. Гэй, не, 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 не. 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 Всё, тады пайшлі шукаць гэтага. Тады я табе знайду. На 200 метраў. Трэба 200 метраў. Цяпер на 100. О, я дзверы знайшоў. А я ўжо. Well, this is gross. Not following along. Заразнае дрэва чагосьці то Figure out там. what's poisoning this tree. Цяпер 50 вось гэтых вось метраў. Я знайшоў хурму. Your location Што ты requires знайшоў? upgrade ingredient. Go О. get it. Му. Or don't. Your choice. Далей Your compass што? has been updated. Нічога, ідзі Ды шукай яе, вылечы гэтага. мяне! For you. І хутка. У тебя 10 секунд. Ты надта далёка. Да блин, ну я толькі-толькі знайшла. Ну дзякуй вам. Цяпер стой на месцы. Ты стаіш на месцы. Я стаю на месцы. Вось і добра. Цяпер можаш ужо ісці. І я ўжо ведаю, куды ісці. Всё, я амаль што не памерла. Зноў. Лячыцца не забывай. Ага. Всё, я забрала свою добычу. І гэта ўжо 15. 15 моя смерть. Вось. Блин. А я уже ведаю, где и куда. Yes, я пришла. Я пачакаю цябе, окей? Ну, Заодно добра, подлечуся и съем хурмы. Я тут зверху збіраю цікавае. Окей. Ой. Так, ты там. Смачняшки. Еще я сделала смачного. Бабушки. Кабуш. Кабуш. Ну что? Я тут. Нет, ты не тут. Тут. Нет. Рыбку съел. Вот теперь ты тут. Ну что ж, давай скакать вверх. Так, там нейкія правады. А, ну, глядзі. Угу. Вось гэты апгрэйд, гэта і значыць. Можна гойсаць. Бу. А! Ну, я зато не стала. Ой. Божечки, хурма. Смачняшки! Так, я знайшоў Я не дарма куфар. гэтага апгрэйд зрабіла. Як з куфарамі? Што? Што з імі рабіць? І дарэчы, я зразумела, што абазначаюць гэтыя крышталі. Яны абазначаюць гэта тэлепорты. Так што з куфарамі рабіць? Ды якія яшчэ ў сраку куфары? Ты ідзі паглядзі. У мяне і так сваіх турботаў хапае. Нагамі падыдзі паглядзі. Ды блин, а не! Не, дык не. Добра. Угу. Гнездо матрыарха. Новый телепорт. Класс. Ой, боже, тут босс. We gotta get past that thing somehow. Вау! Як тут класна! Ты убачыла куфар? Ты чё, тебе побери телепорт, я только что убачыла. Угу. А куфар ты не убачыла? Ідзі Не, боса не паглядзі. бачыла. Ну і що далей? Ідзі сюды. Куды? Да мяне, божа. Дзе ты? Яшчэ раз табе кажу, заўсёды націскай О. Що тебе побери? Ой-ой. Не лезь да Король яго. Бджолаў! Не лезь. Это король пчел. Гэта матрыярх. Это матка. Не лезь да яе. Яе мы будзем біць на наступным стрыме. Вяртайся на карабель. Ну что тебе побяжи? Ну. Всё. На сёння стрым закончаны. Ну, гэта было вельмі класна. Дзякую, што завіталі на наш стрымчык. Бывайце! Вялікія пчолы будуць у наступны раз. Дзякую, што вы завіталі на Анікаматон стрымчык. Подписывайтесь на канал и счастливо!